Autoridade Munisípiu Dili sei aplika Dekretu-Lei númeru 33/2008 ba vendedór sira ne'ebé kontinua uza espasu públiku hodi fa'an sasán. Vendedór sira ne'ebé kontinua uza espasu públiku hodi fa'an sasán no soe fo'er iha estrada ninin hodi halo ambiente la ijiene, Autoridade Munisípiu Dili sei aplika Dekretu-Lei númeru 33/2008 hodi fó sansaun. Sekretáriu Planeamentu, Investimentu, Dezenvolvimentu Integradu Munisípiu Dili, Francisco dos Santos hatete, aleinde espasu públiku, Autoridade Munisípiu Dili mós sei kontrola vendedór sira ne'ebé okupa estasionamentu transporte públiku nian hodi halo atividade negósiu tanba impede movimentu públiku. Atu hatete de'it ida-ne'e, iha ne'ebá iha Dekretu-Lei 33/2008 ne'ebé maka hetan alterasaun ba daruak iha 3 de janeiro 2024. Iha ne'ebá kontinua nafatin hadi'a de'it iha kláuzula balu. Atu kontinua hatete dehan katak espasu públiku ne'e proibidu labele uza. Para ida-ne'e espasu públiku ne'e ba públiku. Merkadu sira de vez em quando tun ho forsadamente, para atu bele dehan la'ós ho intensaun aat, maibé intensaun katak ita-boot sira fa'an tiha ne'e engarrafamentu ema balu liuliu iha Nicolau Lobato nia saba ne'e, kuandu iha moras ruma ne'ebé mak sai husi klínika ne'ebá fó ameasa. Ida-ne'e ho intensaun sira-ne'e hotu, maka ami iha ne'ebá tau tiha sinais tránzitu hamutuk ho DNTT, tau tiha sinais tránzitu iha ne'ebá para atu dehan katak motór ka kareta labele para iha ne'ebá, ao mesmo tempo ema mós labele fa'an sasán iha ne'ebá. Maibé ita haree na realidade sei akontese nafatin. Autoridade Munisípiu Dili mós husu ba autoridade lokál atu servisu hamutuk hodi haree situasaun iha terrenu, tanba autoridade lokál sira mak besik liu komunidade. Maske governu konstrui ona merkadu foun iha Manleuana, maibé negosiante barak mak sei kontinua uza espasu públiku hodi fa'an sasán, hanesan iha Comoro, Elemloi, Audian, no mós fatin sira seluk, tanba iha merkadu foun Manleuana la iha kompradór. Dilma Suzeti, Juliana Maria, GMN.